Dwi yn poeni lot, ti'n gwybod, achos dwi'n sylweddoli bod edrych ar ôl babi yn anodd. A dwi just yn poeni wrth i'r babi dyfu, tymod, achos dwi'n llai mobile a dwi'n gallu gwneud llai efo fy nwylo. Sut ydw i'n mynd i ymdopi wrth edrych ar ôl babi? Ar ôl i fi stopio'r triniaeth, fel dwedes i, tymod, nes i trio byw bywyd iach. Ac i ddechrau, tymod, yn ffantastig, doedd i ddim yn lot o boen. A ym mis Tachwedd, dwi'n credu, nes i dyhuno ar y ffordd i'r gwaith. O'n i mewn poen. Es i'r ysbyty a roedden nhw'n poeni bod haint gyda fi. A os oedd yn mynd i'r galon, byddai di marw. Ond dwedodd nhw, mae'r poen, jyst oherwydd mae'r arthritis yn ymosod ar y garddwn. A mae fe jyst yn esgyn yn rwbio. So dwedodd nhw nawr, oherwydd dwi wedi stopio'r cyffuriau a dros amser, bydd rhaid i fi cael nawr fel garddwn newydd.